Kan theih bantukin atu hi coronavirus hi vawlei pumpi a karh thluahmah, kan Kawlram lei tiang zong a karh thluahmah cang. Ka Denmark ram zong hin a karh thluahmah. Sinatein kan i khamh khawhnak a lam um ti kha kan rak theih. Kan i khamh khawhnak a lam cu zei si ti cun hika cun hin ka kut kan i ṭawl hna lai. Ti vun tlakter ta usih, vun cinter ta usih kan kut he. Law chaphiat kan vun hman lai. Chaphiat kut ṭawl khan hmasa bik ah chaphiat kan vun buanter lai i chunglei kha tihin kan vun tuah kan vun tuah lai. Mah dih cun kan kut a leng lei kan keh lei si. Ti cun orhlei kan vun tuah lai. Mah ti khan kan kut tin pawl ca kha tihin tuah hna usih. Talei tuah hna lai. Di cun kan kutpi ka hrawng hi vun tuah lai. Khatalei vun tuah rih lai. Mah di cun kan kut zapei kha tuah ṭhan hna usih ti hin. Khatalei a donghnak bik ah kan vang kha Kha. Kha ti khan si. I mi ti khan kutṭawl ning dan kan vun piah mi kha maka kha challenge kutṭawl challenge kan tuah mi na Chin Media Page nih kan vun chim mi hna minung pahra kha kan vun chim le tu ka hin ka vun au hna le mah ka chim pawl kha atu ka rak in challenge hna kut rak i ṭawl ve ding in coronavirus khamnak ah a hmasa bik ah kan pa a simi Pu Zo Tung Hmung kan in challenge. Mah dih cun kan u Reverend Thawng Tha Thang kha kan in challenge ve. Mah dih cun kan u simi Reverend Robert Thawng Zam rak tuah ve ding kan in challenge. Mah dih cun kan u simi U Tial Khar Lian kha kan in challenge ve rak tuah ding ah. Mah dih cun Kawlram lei in kan far catial lei ah kan i bochan takmi Nancy Do Chin Sung kha kan in challenge ve. Mah di cu Norway lei in ummi kan u ṭhiamṭhiam simi catial lei zong kan i bochan ngaimi kan u Bawi Mang Lian kha kan in challenge ve. A di cun kan vun challenge duhmi cu tlangval Rung Lian Ceu kan paṭhawng Rung Lian Ceu kha rak tuah ve ding kan in challenge. Cun rocker pawl challenge caan si le rocker kan i neihmi Norway lei in Pu Sui Lian kha kan vun in challenge. Mah dih cun tilio ah kan i bochan bakmi aw le zai lei kan i bochan ngaimi kan nungak Van Hlei Sung kan in challenge ve. Mah dih cun a donghnak bik ah kan vun challenge mi cu tulio ah Laitlang ah Youth Corner ah rian a kan ṭuan piakmi nungak Ni Thabor U Ni Thabor kha kan in challenge ve. Kha nanmah vial kha hi challenge ah kan in zuam hna.